Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, ntawm no yog lub pas tauv nyob tsib rau na. Qhov no yog qhov raws nres nkoj na, hnub no wb tuaj saib pas tauv seb puas loj npaum loj li cas, tiam sis loj kawg li na tsoom phooj ywg sawv daws. Peb lub pas tauv ntawm no feem ntau thaum me me yeej tsis los txog tej no li na, lub pas tauv no na. Puas txog puag nram qhov no xwb na, puag nram qhov dawb dawb kiag ntawd puag nrad na, tas mas no nws los ti nkaus ntawm no lawm. Nws kuj loj kawg kiag nyob rau lub xyoo no, tsis tas tias tos dej nyab nyab teb chaws los vim rau qhov tias peb lub pas tauv no yeej loj kawg kiag li na. Twb yog lawv muab tso ib qho lawm nyob rau ob hnub ntawm ib lawv muab tso lawm na. Yog lawv txhob tso ntshe nws ho tseem loj dua no thiab. Yog li ntawd, wb lam tuaj thaij hnub no tuaj thaij ua si kom nej tau pom tias peb lub pas tauv nyob tsib rau loj thiab dav npaum luaj li cas thiab. Yog leej twg ho tsis tau pom dua no los ho tuaj saib na. Saib pom qhov no ces tuaj saib ua si nyob rau thaj tsam no tsis muaj nkoj na, tsuas yog peb mus ces mus qhov no rau Vias Cas mus cov nkoj zoo li lub tim no na. Tsom rau nej tau saib na, mus lub nkoj ntev ntev lub no na. Lub nkoj no ntim tau plaub tsib caug leej nyob hauv thiab, kuj ntim tau tsheb cav thiab na, yog leej twg txaus siab no los tuaj saib na. Nyob rau tsib rau lub moos Loob Xas kheem Xais Xus Npus na. Lub roob lim no yog tiv rau roob Kub Twm mus rau sab Vias Cas lawm. Ho sab pem no ces mus rau sab puag pem Loob Xas lawm na. Lub pas tauv no nws kuj yog ib lub pas tauv uas muaj ntses ntau tshaj plaws li thiab, tsis tas li ntawd los kuj muaj txhua tsav txhua yam nyob rau hauv thiab no na. Yog leej twg ho tsis tau pom los ho tuaj saib, sab no rau puag nrad ces yog mus puag nram Nab Khwj lawm na. Peb lub zos tsib rau nyob rov rau sab pem no lawm. Tab mas kuv tsis thaij peb lub zos tsib rau vim rau qhov tias nyob nrog hav zoov hav ntoo ntau xwb. Yog li no thiaj tsis tshua thaij, thaij rau lub pas tauv no tias loj npaum li hiav txwv lawm thiab. Yog tus twg ho tsis tau pom los welcome to tuaj saib ib leeg ntxiv no na. Caw tau ib tsoom phooj ywg sawv daws tsis hais nyob teb chaws Amelikas teb los yog nyob rau qhov txhia qhov chaw tuaj saib tau no na. Qhov chaw ntawm no ib qhov chaw nres nkoj na. Es hnub no tuaj saib no xwb es ua tsaug ntau.